Naidi bayap sangta wachini ti prasarani phigungle bomfre kayakho bui bai lathi janani bujagnani omhaimangno ngoi tongko chini ti prasarakno hangke belaikina mokol sungnai kubangtai lathirinai butharnai bunani aboni bagaina belaikina saitaklai tanglayo buni dafani borok YouTube ni kaisa guideline tongmani bagai angrano in video no clear ke phunumani ya blur ma khaiga tamne hingke ulokhe community guideline rok phaimano Naidi bayap sang bokhoroksa government job khai tongna bini uniform bo tongo bono se saknaya khe haike bo hingke nung ang hai borok no hingke borok tamo khainai sini ha eba sini tongthayo phai borok se busu power naidi tai chung se boroni yapha tolao tononi nango aba haino ungoi tongkha ti prasarok tai bofro kaksinai ti prasaroni kopalni birman buibe satok jamani tai buibe bujangmani o kopalni birman rok tai bofro kaksinai Omo hai video rong nukhe belaikina mokole mukti yor tamne hingke nijini sakni do phase naiji tabuk tola kalayai buni do phani borok bai satok jagai pitok jagai belaikina bujagai tonani nango tai tamasi sachina ti prasaroni kopalni birman no bayap song in video no belaikina share khedi tamne hingke tini bobo jakha khna nung bujagai mano tanjinani babu bujagai mano tanjina ani babu bujagai mano abrok no nugoi kicha sin ti prasarok sija baisitung hingke bayap song channel o katal phai tongha ke channel subscribe khaiye ganani bell icon no press kainari haino hai malai phine katal update ni bising tui